Kardom, pini adap abirta along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong risim kangtang ke-ot asong pen Central lapen State Government atum angbong monsam alamdon kachetok ponji along Article 244A kapachun pon nangji aputhak Vosik niphai 16 arni KADCC asaihem along Karbi Anglong District Congress Committee atum pen pherangke amei kepha. Karbi Anglong District Committee atum pen pini methang saihem along pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along non KPLT, PDCK, UPLA, KLNLF, risim ke-ot asong atum Central lapen State Government angbong monsam apharman kedoji aphan lamdon kachetok along ajak dingklui pen Karbi arat akar-i Article 244A si chetok pon nangji pusi KADCC rat chari asong pen kehang padopon. Athe ladak Autonomous State le kelong lote kachingthur amo anke nangdun lapo. Lasi kedo-an risim kangtang ke-ot asong aphan choningri pon lapen Central lapen State Government atum Article 244A pachun ponpo pusi kehang padopon pusi pherangke amei along KADCC dunmeiphu Ratan Ingti, Mongve Rongpi, chunbang Daniel Ingti, Sotro Teron atum pen ningje pon. Memorandum pidamlo, lapen Karbi Anglong a CEM aphanta pidamlo. Laso alogot DC hoi pen memorandum kepaleji aphan itum ha Prime Minister aphan sitame panonglo, alogot Home Ministry aphan, Home Minister aphan sitame itum panonglo, Amit Shah aphan sitame. Lapen itum ladak Chief Minister lapen Governor aphan sitame alo kepale aphansi itum DC aphan pilo. DC abang nangchechakdunlo lahai alo mokha an pini angbong pen kadokave forwarding isi PC kepaleji aphan. Lasi dak CEM aphan tame apprise korilo. Laso arlo atum kechetokji ahut jate ja itum kadokave MOU, MOS sign jan aphi sitame Karbi Anglong hala abangke non an pusitame keklem kedamji aphan avarsai koson nangji ma, hala an pleng dam eda lasonsi do. Lasi Congress party hisap abangke aphrang Khorsing Ingti CEM kedo sitame je non abangke 244A abangke nangsot lo ke-implement ji aphan pusi House along sitame chepapass lo. Lapen time to time abangke akai sitame statehood alam abangke Congress atum abangke je la abangke kenangsot lo pu akai sitame interior. Lasi laso MOS, MOU chetokdet aphi sitame Karbi Anglong hitu kemang, ko-ansi kepleng nangji ma, kemang nangji ma, ko-ansi keklem pi nangji ma chokchedet ajoinesi non abangke beside 244A abangke itum keklem kedam nangji an sitame papleng unji aphan kesung do. Lasi 244A pen akekom abangke, itum abangke jitu akai sitame support dundelo, lasi kenangsot do. Aphi sitame peace accord kachetokji atum aphan lapen la peace, jitu mainstream kevang aphan ke alanglitum aphan chorolo, alangtum kevang apot. Seta alangtum kachetokji ahut alangtum jitu main and objective aphrang hele kaman kuat ahut, kopisi alangtum kemang ma, halaso ateng abangke alangtum chedo thipsi kemeji, Karbi Anglong arat kemang ateng pusi nelitum hoi pen ke alanglitum aphan choningrilo, kechaji atum aphan sitame, lapen Karbi Anglong District Congress Committee hoi sitame, ilitum jitu aning kehang laso ateng si paklang. Lahenlo nanglitum aphan pini a-press release abangke, bikhek koi nangkehangji alamthe ke. Hamren constituency keparlo Nokterang polling station angkang kadokave don 412 atum ration card do. Laso ration card atengsi achiklo jonvang ta Nokterang ahavar arat atum aphan sang palebomlo. Bonta arat atum komantu pen neta aron ateng pen le sang kelongdun kali pura pini havar arat atum chetopet pen lamthe kachepaklang pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Nokterang ahavar sang adila Rupson Ronghang kachomatha ateng ke kadokave arat sang akejoi pen kelong ahut ta Nokterang arat ke anam pen loksi kachonam nang pusi rong arat atum pen akoi pipon. La-anchot ta kalisi ration card kelarthu aphan inut pen sika 500 kerung. AAY asang edon along lin 35 adim lin 10 kalite lin 20 ansi pichot. Lapen kerosene lin 3 namne pulote sang nam longle pu heihui asai langno kachoklem ajir dingpiklo pusi chinidun. Lasi Rupson Ronghang aphan ke dealer pen ingthansi anut kaprek aphansi pinangji puta havar arat atum pen EM Mangal Sing Timung aphan kachiningri padopon. Dak Nokterang ex president Rupson Ronghang alangli kachoklem akam mane sang adealer mane keduk kelak arat aphan avi kechongse mandetlo, athe nelitum langdunbomlo lapen alangphan tame nelitum arjubomlo, mane lamsam ta pubomlo, sang ke keduk kelak arat aphan pamalai rap pen nangji, athe keduk aphan pulote hala AAY atum aphan pulote inut pen inut venon mate bang pho bang throk venon seta latum abangke AAY atum abangke, lin 15 si longji pulo, sitame adhok atum abangke lin 15 longde, lin phovet, mate lin kevet, lason titi, mane chebohong dunde te longde ti. Si dak pibom seta itum ladak abangke sikai isi nam nangbom. Lata number isi lo lapen na Hamren sikai isi pihur abang ladak itum sikai hini si nam nangbom. Lalo isa. Ako lapen number three abangke kerosene. Kerosene abang ta mane heme do, jangre do, mane keduk keboi do. Labang ta lin thom kerosene nam ponpe pulo tangte sang pachibi kangkokpo, morang chingthum poisa do ahut pu lason titi. Lapen asang kipi abang ta nini anta pi ne arnisi ansi pichor titi. Lasi nelitum abangke na chingki chingvailo, mane heme do, jangre do, mane keduk keboi do aphan kamathadun ajoine pensi itum lahai chingki chingvailo, lasi lason abang klem nangne, paklem kleji aphan abangsi itum abangke non abangke ne rat asing do paklang nangkoklo. Lahenlo, nelitum Nokterang a-dealer akehai Rupson Ronghang keklem lapen kedam, kopi kechok lapen koson kechokche ma. Lahenlo, nelitum kadokave Nokterang a-dealer along akar aphai ke kadokave AAY pakre thom do lapen hala inut pen lin pho akar abang 89 do. Bang 49 kadokave kar pak 102 akar do. La-an pen sang kelong aphai kadokave quintal 76.5. La-an aphai do. La-an angbong pen penang an itum kechokche a-record theklonglo, AAY bang 13 la pak 13 akar atum abangke lin 35 kelongvek ni atum abang, komane ke bang hini dochot pote lin 10 pichotlo. Mane hem abangke bang thom vet pote lin 15 pichotlo. Amonit non dak do-etlo, paklang nang. Ingpara lalo, lapen net lutle pu amen pen penang an akar a-holder atum aphan inut pen 500 ke lake rungveklo. Lapen laso asang kethan along a-bag kachior thu, e-bag pen taho elin pen 22. Lasonsi chior thu lasonlo. Ata le hello ho. Longdepin la? Longdepin lo. Akar ta nanglarpipe jo. Aban phelang aphrang. Poisa ta pi-etlo. Poisa aphrang kar lari pulo 100, anpen ako aphi photo pibon nangji ja nangji pulo la bag 70. Akar ta lahelo, asang abangke kelong abangke lin 25 vek, kelong ni ba lin 35 pu jalo. Ya si nelitum abang mathalo. Rat pen lo. Nelitum vet kali he. Te rat pen chingvai sar Hamren sita chenampo pu jalo nelitum abangke. Dak le thanpet pulote Hamren sita dampo nelitum me. Dak ta long nangpo jalo. Sang bai longver nangpo. Pen ke EM aphan isi ning kedokde, EM alam karju Nokterang vote kejokdun pak 400 arat do pen Ting asor Rupson Ronghang aphan pinanso banghini aphan amoilo pichot pulo tangte jat akan ba ilitum ke Nokterang asor ke arat donaklo lasi. Non laso dealer keklem do thek un-e chini un-e. Lasi non abang keklem ri pupe aron chokchedet apot. Lasi laso dealer akam abang thanpet nangpo pusi neli ahin pen ke rat ma nangchiningridunlo, anu kaprek aphansi pina. Ladak a-report ata longlaplo, lasi nelitum youth hoi pen ta la rong arat kopima keklem nangji pu along kachingvai along nelitum youth hoi pen ta nelitum ta chedondunlo, kopisi keklem nangji ma, report abang kopi pima kelong labang, aphrang a-report kelong ateng pen ahok ta ahoklo, labang helo a-report ke, lasi nelitum Nokterang youth hoi pen ta itum chedondunlo rat along. So ne ya. Kerosene ke nam nangji. Kerosene longle, kerosene jongsi poisa ave pulote sang ta van longle. Kerosene elin pen ko-an ador lo? 50. 50. 50 lo. 2020 August chiklo, laso pen la longlok pen, laso akar cholaidun aphan ta neli 150 atangka pilo. Lapen chonam lo chiklo 3, last November chiklo abangke net lutle pusi pulo. Laso aphi neli 500 pilo, net pilut aphan pu laso pidet ta, ako chonam thulonglo chiklo 4, laso pen aphi abang, ako net lutle pu Aadhaar card nangji pu lata Aadhaar card jumadet aphi, non abang chonam thulongledet, lalo neli kar problem abangke. Ilitum abangke, aphrang EM sir nangthan ke bang 70, amonit ta bang 70 pen aphai, asang aphai ta bang 70 aphai longji pusi EM sir nangthan lapen. So atengsi neli ning chethe pensi non hala dealer abangphu aphan ta bang 70 aphai nangpaplengpo pen neli poisa pitang ta 500 poisa pilo. So poisa pidet pen aphi anta non nelitum pinanso banghini Monsing Ingti lapen Kari Rongpharpi aphan abang nelitum longledet pen osomar bangphli aphan ansi longchot. Ta laso aphan nangpaplengpipo pu ta nelitum poisa pi-etlo seta non anta bangphli aphan ansi longchot. Neli kepitang la banghini aphan nangpalongpipo pu ta 500 neli pilo. Photo soto angka akar ta neli kar ma laso akar ke, photo ke dokoklo, apharman abang avedet, lasi koson aron ma pusi neli. Anat longde vanglo, kerosene namlonglo, sang namlonglo, than namlonglo, akar cheponpo, cheponnakpo, ke longledetlo te therak me mati di. Chiklo phli abang ne pudun ke dun he, dun seta sang ma longdelo. An kangchir ahutsi sang nangthan thulang. Nelitum nalo chothai dolang. Idang pen sang nangthan thulang. Amat nelitum abang ante an malo. Thang chinidetlo. Asang longledet ma hem vangjuilo. Et lutle pajoine. Aphrang so akar longlok pen chiklo thom phli bak nam longlo, aphi ako chiklo thom phli abang net lutle pajoine nam thu longle. Laso pen a complain pi pen ajoine aphi ako longthulo, anke atumi abang long lutle nelitum ta net lutle. Ke lake sang anam el dulu he. Ko-an an lo, pina? Ne la lin sika bu. Sika sisi lo. Kaita pinang verlo bu? Pinang verlo kaita. Te kerosene ponpe te long. Kerosene kente? Kerosene kaita ponnang verlo lin thom. Delo. Aphrang ke ko-an anlo la, AAY a-card, sang a-card pen kelong ke? Lin kep ke, aphrangsi abang an do ke, lin thomkep thomkep le he. Amat la-an adak kelonglelo. Lasi non aphi si kelongthulo. Complain non, non complain pidet aphi si, mane lin thomkep ra pho kelonglo dei. Non aphi. Aphrang ke lin krepho lin kep asonsi. Oh, la-an chot. Jular vanlo pu pen. La jular vanlo pu pen, lin ke ke vet yang di pilin, lin ko-an lo ne dak. Lin kangni lo ne, lin kangthom le pining pen an. Amat non lin thomkep ra pho kelong ke. Kene chiklo ni le chiklo thom si dola. Chiklo krehini lo neli ta longde. Chiklo krehini lo? Card do ma ave? A-card abang ke chingthum amlo, card ingtang pipe, card ban ta mo lai kon khuli kon nangchethon ti nangpipe pulo sang ta longlo card nangpipe det. Nangli account khuli lelang? Khuli lelang. Nang prai ka kerosene abang ke. Kerosene abang ke sang ponpe pulote, sang pon ene kerosene ponpe te ne sang abang longde. Pini adap abirta abang ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.